Lokhijan along Bolero lapen cement karthangpon a-truck ahiring tangrak pen kachingkoi. Bokajan Police Station keparlo DDS atovarpi Lokhijan Saint Mary School adung adu kekek along Bolero lapen cement karthangpon a-truck kachingkoi. Lasonsi Matijong niphai 10 adap porphai 1 ra chitim apor malom ihum Bolero registration number NL07CC 2551 ahiring tangrak pen chingkoisi kachethap bangphli atum sitame ahiring tangrak pen areng ahu sonanglo. Halapu ihum Guwahati pen Manipur anat kedamji pu cement karthangpon a-truck registration number PB04A 8891 sitame Bolero kachingkoi adunghetsi adap porphai 6 ra chitim apor malom chingkoi pusi birta ripdunlong. Cement kepon a-truck katevar amen Soron Singh, alangli arta 39 pusi pangthekpon. Lasonsi non amat kithi kejang abang avelang. Aphi Bokajan Police Station atum pen adim along an paledunsi sai do-an sitame chiparidengponlo. Hanjanglangso pen Rajiv Singh Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.